Gadis sekarang mah males. Pakaian dijemur diangkat kagak. Coba kalau kena hujan. Mau kagak mau gua yang diomelin lagi. Mang Buluk. Hah? Ngapain di kamar aye? Ya Allah, pakai pegang-pegang BH aye segala lagi. Aye aduin nyak loh. Fitri, lu jangan nuduh sembarangan. Gua tuh nolongin lu. Lu nyuci nih, ini musim hujan. Kalau basah, ntar sore lu mau pakai apa? Dibilangin ngotot. Oh, kira Mang mau ngapa-ngapain. Makanya jadi orang tuh jangan mudah nuduh orang. Ya udah ah. Tolongin ngotot. Eh, San, gue buatin minum dulu ya. Ya udah. Duduk aja dulu. San, lu ingin cakep aja lu. Gue mau ngomong nih, gimana kalau ntar malam lu sama gua kita nonton orkes, oke? Enggak, Om. Kenapa? Aye kan nggak boleh keluar malam. Alasannya apa nggak boleh keluar malam? Aye mau semesteran bentar lagi. Ya elah, San, nontonnya juga nggak sampai pagi. Jam 9 gue udah pulang. Kenapa nggak pacar Om aja yang diajak? Siapa? Cing Rohaye. Hah? Kok lu kenal sih? Aye kan keponakannya. Buset, mati kutu gua. Makanya kalau jadi gadis tolong ya, jangan terlalu banyak keluar malam. Pandangan umum sangat tidak baik. Untung gue punya akal.